Unit-02 Friends Indeed. යාළුවෝ අවශ්‍යයි. I'm Fifi. I live in a house made of glass. It's very clean and spacious. I like to move about in it freely with my friends. My house is decorated with different kinds of aquatic plants, stones, and ornaments. It's like a paradise with colorful lights and decorations. I'm fed with different kinds of tasty food 3 times a day. I can play whenever I want to. I have no fear of being attacked by any large fish or being caught in a fishing net. My neighbor, whom I can see through the glass, has a house similar to mine. We have many visitors every day. They walk past us carrying bags, cameras, and some stop to take our pictures. I hear visitors talk of me. They admire my beauty. They say that I am in a tank and they call our house an aquarium. Sometimes I feel lonely even though I live among a big crowd. Then I think of my parents, my family, and relations. I remember the happy days I spent among the beautiful corals, seaweed, and large rocks. I often remember the enjoyable playtime I had. My mother would shout at us when we hid among the rocks and the seaweed. She always warned us that they weren't safe places for us to play. She wanted us to stay with her all the time. My mother's words still echo in my mind. I still can remember the day when a strong current in the ocean separated me from my friends. However, I know that I cannot go back home because I'm in a zoo. මම ෆිෆි මම ඉන්නේ විශාල නිවසක වීදුරු වලින් හදපු. ඒක පිරිසිදුයි සහ හොඳ ඉඩකඩ සහිතයි. මම කැමති එහාට මෙහාට යන්න නිදහසේ මගේ යාළුවොත් එක්ක. මගේ ගෙදර සරසලා තියෙනවා විවිධ වර්ගයේ ජලජ පැලෑටි, ගල් වර්ග සහ විසිතුරු භාණ්ඩ වලින්. ඒක හරියට පාරාදීසයක් වගේ විවිධ වර්ණයන්ගෙන් තියෙන බල්බ් නැත්නම් එළියන්ගෙන් සැරසෙලා තියෙන. මට කන්න දෙනවා විවිධ වර්ගයේ රසවත් ආහාර දවසට 3 පාරක්. මට පුළුවන් සෙල්ලම් කරන්න මට ඕනි වෙලාවට. මට බය වෙන්න දෙයක් නැහැ. විශාල මාළුවෙක් ඇවිල්ලා මට පහර දෙයි කියලා හරි මාව මාළු දැලකට අහුවේ කියලා හරි. මගේ අසල්වැසියා මට පේන කෙනා මේ වීදුරුවෙන් එහා පැත්තේ. එයාටත් තියෙනවා මට වගේම ගෙයක්. අපිට ඉන්නවා නිතරම අමුත්තු හැමදාම. ඒගොල්ලෝ අපිව පහු කරගෙන ඇවිදගෙන යනවා විශාල බෑග්, කැමරා සහ සමහර අය නතර වෙලා අපේ පින්තූර ගන්නවා. මට ඇහෙනවා අමුත්තු කතා කරනවා මං ගැන. ඒගොල්ලෝ අගය කරනවා මගේ ලස්සන. ඒගොල්ලෝ කියනවා මම ඉන්නේ ටැංකියකලු. ඒගොල්ලෝ මගේ ගෙදරට කියන්නේ මින්මැදුර කියලා. සමහර වෙලාවට මට දැනෙනවා තනිකමක් මම මෙච්චර සෙනගක් මැද්දේ ජීවත් වුණාත්. එතකොට මට හිතෙනවා මගේ දෙමව්පියෝ, මගේ පවුල සහ නෑදෑයෝ ගැන. මට මතකයි ඒ ලස්සන සතුටුදායක දවස් මම ගත කරපු ලස්සන කොරල් පර සහ මුහුදු පැලෑටි විශාල ගල් පර අතරේ. මට නිතරම මතක් වෙනවා ඒ ලස්සන සෙල්ලම් කරපු කාලය ගැන මට තිබුණු. මගේ අම්මා හැම වෙලේම අපිට කෑ ගැහුවා හැංගෙන්න එපා කියලා විශාල පර්වත සහ මුහුදු පැලෑටි ඇතුලේ. එයා හැම වෙලේම අපිට අනතුරු ඇඟෙව්වා. ඒවා අපිට පරිස්සම් සහගත ස්ථාන නෙවෙයි කියන්න. එයාට ඕනි වුණා හැම වෙලේම අපිව එයා ගාවම තියාගන්න. මගේ අම්මගේ වචන තාමත් මගේ මනසේ රැව් දෙනවා. මට තාමත් මතකයි ඒ දවස එකපාරටම විදුලියක් ඇවිල්ලා මුහුද දෙබා කරගෙන මාව වෙන් කළා මගේ යාළුවන්ගෙන්. කොහොම වුණත් මන් දන්නවා මට යන්න බෑ ආපහු ගෙදෙට්ට. හේතුව මම ඉන්නේ සත්තු වත්තක. Activity 1. You have to write the answers. Read Fifi's story and answer the questions that follow. Where does Fifi live now? කොහෙද Fifi දැන් ජීවත් වෙන්නේ? What is his house made of? මොනවැන්ද එයාගේ ගේ හදලා තියෙන්නේ? Where did he live earlier? කොහෙද කලින් ජීවත් වුණේ? Find similar words from the text for the following. Fifiගේ story එකෙන් හොයන්න මෙන්න මේ දීලා තියෙන big
praise කියන වචන දෙකට සමාන වචන big විශාල praise අගය කරනවා. Find opposite words from the text for the following. දීලා තියෙන වචන වලට small කුඩා weak දුර්වල opposite විරුද්ධ වචන හොයන්න text එකෙන්. Complete this table by writing about Fifi's old home and new home. Fifiගේ අලුත් ගෙදර සහ පරණ ගෙදර අතර වෙනස්කම් හොයලා ලියන්න. Example, a tank made of glass. ටැංකිය හදලා තියෙන වීදුරු වලින්. Old home among corals in the sea. කොරල් පර අතර මුහුදේ තමයි පරණ ගේ තිබුණේ. Activity 2, let's make a poster. අපි poster එකක් හදමු කියලා කියනවා. Rewrite the following instructions in the correct order. මේ පල්ලෙහා දීලා තියෙන instructions උපදේශ පිළිවෙලට නෙවෙයිලු තියෙන්නේ. ඒවා පිළිවෙලට හදන්නලු 1 2 3 4 5 දාලා. බලන්න. Then take a big sheet of paper. ඊළඟට ගන්න විශාල කඩදාසි කොළයක්. Finally write an attractive slogan. අවසානයේදී ලියන්න සිත් ඇද ගන්නාසුළු වැකියක්. Next ඊළඟට draw a border of 2 cm on the paper. අඳින්න වටේ මායිමක් සෙන්ටිමීටර් 2ක කොළේ මත. First discuss a topic for a poster. මුලින්ම කතා කරගන්න මාතෘකාවක් පෝස්ටරේ අඳින්න. And then draw a suitable picture inside the border. ඊට පස්සේ අඳින්න ගැලපෙන පින්තූරයක් ඇඳගත්ත මායිම ඇතුලේ. After that color it. අවසානයේදී ඊට පස්සේ ඒක පාට කරන්න. Activity 3. Writing. You have to draw this poster in your writing book. ඔයගොල්ලන්ගේ writing book එකේ ඔයගොල්ලෝ මේ poster එක අඳින්න ඕනි. මේක group work එකක් වුණාට ගෙදරදී තනියම කරන්න වෙනවා. Mosquitoes breed fast during the rainy season. මදුරුවෝ හැදෙනවා වැහි කාලෙදී ඉතාමත් වේගයෙන්. Dengue is a deadly disease. ඩෙන්ගු කියන්නේ මාරාන්තික රෝගයක්. Caused by mosquitoes. ඒකට හේතු වෙන්නේ මදුරුවෝ. අහනවා ඔයගොල්ලෝගෙන්, can you design your own poster to convey this message to our school friends? ඔයගොල්ලන්ට පුළුවන් ද අහනවා ඕගොල්ලොම පෝස්ටර් එකක් නිර්මාණය කරන්න මේ පණිවිඩය ඔයගොල්ලන්ගේ යාළුවන්ට දෙන්න. එහෙනම් පෝස්ටර් එකක් හදන්න, අඳින්න, ඇඳලා ලස්සනට කලර් කරන්න ඩෙන්ගු පිටු දකින්න එක ගැන. Activity 4. Read this poem and answer the questions. Snakes. Topic එක තමයි මේ දීලා තියෙන්නේ. Snakes කියන්නේ මාතෘකාව. නයි ගැන තමයි දෙන්නේ උන්න. And here's the poet by Maria Dietrich කියන්නේ මේ කවිය ලියපු කවියගේ නම. Poet කියලා අපි කියනවා. A snake can glide from side to side. They are really long and like to hide. They have long backbones but no hair. They use their tongues to taste the air. They taste your scent if you are near and hiss a threat for you to hear. It's wise of you to clear their way so you don't have an awful day. නයි කැමතිලු බඩගාගෙන යන්න පැත්තෙන් පැත්තට. ඔවුන් ගොඩක් දිගයි සහ කැමතිලු හැංගෙන්න. ඔවුන්ට තියනවලු දිග අස්ති. නමුත් ඔවුන්ට කෙස් නැහැලු. ඒගොල්ලෝ පාවිච්චි කරනවලු ඒගොල්ලන්ගේ දිව වායුගෝලය රස විඳින්න. ඒගොල්ලෝ රස විඳිනවලු ඔයාගේ සුවඳ ඔයා ළඟ ඉන්නවා නම්. ඒ වගේම ඒගොල්ලෝ හිස් කියලා ශබ්ද කරනවලු අනතුරු අඟවන්න ඔයාට එයාව ඇහෙන්න. හොඳම ඥානවන්තම දේ තමයි ඔයා කරන්න ඕනි එයාගේ මාර්ගය පැහැදිලි කරලා දෙන එක. එතකොට ඔයාට බය වෙන්න ඕනේ නැහැලු භයංකාර දවසක් ගැන. What do snakes like to do? You have to write answers for these questions. මොනවද නයි කරන්න කැමති? When does a snake hiss? මෙන්න මේ දීලා තියෙන වෙලාවල් වලින් කොයි වෙලාවට දහනවා නයික්? අපි කියන නයි පිඹිනවා කියලා. නයා ශබ්ද කරන්නේ. What part of the body do snakes use to sense the air? නයින්ගේ ඇඟේ මොන කොටසෙන් දහනවා? ඒගොල්ලෝ වායුගෝලයේ රස විඳින්නේ. A poet thinks people should. කවියා හිතන විදිහට මිනිස්සු කරන්න ඕනි මොන දේ දහනවා මෙන්න මෙතන තියෙන ඒවා. Write 3 facts about snakes that you learned from the poem. ඔයා නයි ගැන ඉගෙනගත්තු කරුණු 3ක් ලියන්නලු මේ poem එකෙන් මේ කවියෙන්. Write rhyming words for the following. Rhyming words එක වගේ ශබ්ද වෙන වචන මෙන්න මේවට සමාන වෙන එක වගේ ශබ්ද වෙන වචන poem එකෙන් හොයලා ලියන්න. Way, side, air, near. Activity 5. The tree, the pencil maker and the pencils.
Once there lived a young man. He had no livelihood, but he was intelligent. One day he went to the jungle to find some food. He found some fruit and ate it. After a while, he rested under a shady tree. There he fell asleep. While sleeping, he heard a strange voice. Child, listen to me. I'm old now, but my trunk is still strong. Take me and use me for a good purpose. I am the oak tree that you are sleeping under. Make sure that you plant another tree in my place. Then the tree fell into a deep sleep. The young man woke up and thought for a while. Then he cut down the tree. After that, he took the oak trunk to the village. He thought of a way to use the oak trunk for a good purpose. He finally decided to make pencils with it. He was very happy. When he made his first set of pencils, he talked to the pencils before putting them into the box. There are 5 things you should know before you go around the world, he told the pencils. Keep them in your mind forever so that you will become the best pencils. 1. You will be able to do many great things, but only if you get into someone's hand. 2. You will experience a painful sharpening from time to time, but you will be better pencils once you are sharp. 3. You should be able to correct any mistakes that happen. 4. What's within you is more important than your outward appearance. 5. Wherever you land, be sure to leave your mark. No matter what the condition is, you must continue with your study duties. All the pencils agreed to take these into their hearts as they set out to the world. ගස, පැන්සල, පැන්සල් සාදන්න සහ පැන්සල්. එක කාලෙක ජීවත් වුණා තරුණ පුද්ගලයෙක්. ඔහුට තිබුණේ නෑ ජීවනෝපායක්. නමුත් ඔහු හරිම බුද්ධිමත්. එක දවසක් ඔහු ගියා කැලේට ආහාර කීපයක් හොයාගෙන එන්න. ඔහු හොයාගත්තා පළතුරු කිහිපයක් සහ ඒවා ආහාරයට ගත්තා. ටික වෙලාවකින් ඔහු විවේක ගත්තා විශාල හෙවණ තියෙන ගහක් යට. එහිදී අර ටිකක් නිින්ද ගියා. නිදාගෙන ඉන්නකොට ඔහුට ඇහුණා අමුතු කටහඬක්. දරුවා, සවන් දෙන්න මට. මම පරණයි දැන්. නමුත් මගේ කඳ තවමත් ශක්තිමත්. අරගන්න මාව. පාවිච්චි කරන්න මාව හොඳ අරමුණකට. මම තමයි ඕක් ගහ. ඔයා මේ නිදාගෙන ඉන්න. සහතික කරන්න ඔයා වෙනත් පැලයක් මගේ තැන හිටවනවා කියලා. ඊළඟට ගහ ගැඹුරු නින්දකටපත් වුණා. තරුණ මිනිසයා නැගිට්ටා. ටික වෙලාවක් කල්පනා කරා. ඊට පස්සේ ඔහු ගහ කැපුවා. ඊට පස්සේ ඔහු ඕක් කඳ අරගෙන ගියා ගමට. ඔහු කල්පනා කරා හොඳ මාර්ගයක් මේ ඕක් ගහේ කඳෙන් ගන්න පුළුවන් හොඳ අරමුණක් තියනවද කියලා. ඔහු අන්තිමේදී තීරණය කළා මේකෙන් පැන්සල් හදන්න. ඔහු ගොඩක් සතුටු වුණා. මුලින්ම ඔහුගේ පළවෙනි පැන්සල් සෙට් එක හැදුවාම. ඔහු කතා කරා පැන්සල් වලට ඒව පෙට්ටි වලට දාන්න කලින්. දේවල් 5ක් තියෙන ඕගොල්ලෝ දැනගන්න ඕනි. ලෝකෙ වටේ යන්න කලින්. ඔහු පැන්සල් වලට කිව්වා. මේවා ඕගොල්ලෝගේ මනසේ තැම්පත් කරගන්න හැමදාටම. එතකොට ඕගොල්ලෝ හොඳම පැන්සල් වෙනවා. පළවෙනි දේ ඕගොල්ලොන්ට හොඳම දේවල් ලැබේවි. හොඳම දේවල් කරන්න ලැබේවි. හැබැයි ඕගොල්ලෝ කාගේ හරි අතට පත් වුණාට පස්සේ. ඕගොල්ලොන්ට දෙවෙනි එක කියනවා ඕගොල්ලොන්ට විවිධ වේදනාත්මක අත්දැකීම් ලැබේවි කාලෙන් කාලෙට ඕගොල්ලෝ උල් කරනකොට. නමුත් ඕගොල්ලෝ තමයි හොඳම පැන්සල් එකපාරක් උල් කරාට පස්සේ. තුන්වෙනි එකයා කියනවා ඔයාට පුළුවන් වෙන්න ඕනි වැරදි නිවැරදි කරන්න මොන හරි වැරද්දක් වුණාම. හතරවෙනි එක ඔයාගේ ඇතුළත තියෙන දේ වැදගත් වෙන්න ඕනි බාහිර පෙනුමට වඩා. ඊළඟ එක අවසාන එකයා කියනවා කොහේ ඔයා ගොඩ බැස්සත් මතක තියාගන්න ඔයාගේ සලකුණක් තියලා එන්න. තත්ත්වෙ මොකක් වුණත් ඔයාගේ වගකීම ඉෂ්ට කරන්න. මේක අපේ ජීවිතේටත් ගන්න පුළුවන් පාඩමක්. පැන්සල් ඔක්කොම එකඟ වුණා මේ දේවල් ඒගොල්ලෝගේ හදවතේ තියාගෙන ලෝකෙට ගිහිල්ලා වැඩ කරන්න. Answer the questions given below. මේ ප්‍රශ්න වලට උත්තර ලියන්න ඕනි. Where did the young man go to find food?
තරුණ මනුස්සයා කොහාටද ගියේ අහනවා ආහාර හොයාගන්න. How did he become a good man? ඔහු කොහොමද හොඳ මිනිසෙක් බවට පත් වුනේ? What did the pencil maker want the pencils to remember? List them. පැන්සල් හදන කෙනාට මොනවද ඕනි උනේ අහනවා පැන්සල් වලට මතක තියාගන්න. ඒ දේවල් ටික ලිස්ට් එකක් ලයිස්තුවක් හදන්නලු. Find similar words for the following from the story. මේ පල්ලෙහා තියෙන වචන වලට සමාන වචන ඕගොල්ලෝ හොයන්න ඕනි. Forest වනාන්තරය, right හරි, glad සතුටු, relax විවේකය. Find opposite words for the following from the above story. මෙන්න මේ වචන වලට opposite ඒ කියන්නේ විරුද්ධ වචන හොයන්න ඕනි story එකකින්. Old පැරණි නැත්නම් වයස, worst නරක, sad දුක, wrong වැරද්ද, outside එළියේ නැත්නම් පිටත, bad නරක. Rewrite these sentences replacing the underlined words with opposite words. මේ වචන ආයි වාක්‍ය අහපව ලියන්නලු. මේ අන්ඩර්ලයින් කරපු වචන වලට, ඒ කියන්නේ යටින් ඉරක් ඇඳපු වචන වල opposite word එක දාලා, ඒ කියන්නේ විරුද්ධ වචනේ දාලා. Final අවසානයේ strong ශක්තිමත්, dark අඳුරු, remembers මතක තියාගන්නවා, happy සතුට, early කලින්, hot උණුසුම්, ended අවසන් වුණා, expensive මිලාදික, long දිග. Use the apostrophe. ඕගොල්ලොන්ට apostrophe එක අර උඩින් පොඩි කමාවක් දාන්නේ. අන්න ඒක පාවිච්චි කරන තැන් කිහිපයක් ගැන මෙන්න කියනවා. Show the omission of a letter. අකුරක් අඩු වෙන එක පෙන්නනවා. ඒක positive විදිහට කියන්නේ ධනාත්මක අදහසක් කියන්නේ මෙන්න මෙහෙම පාවිච්චි කරනවා. I am නම් අපි I'm කියනවා ඒ අකුර අයින් කළා. You are you are. You are you are. He is his. She is she's. It is its. We are we are. Who is whose. Here is here's. Let us let's. That is that's. There is theirs. They are there. මේවා ලියන්න වගේම හරියට ප්‍රොනවුන්ස් කරන්නත් දැනගන්න ඕනි. then omission එකක්මයි, ඒ කියන්නේ අකුරක් අඩුවීමක්මයි පෙන්වන්නේ. හැබැයි නෙගටිව් ක්වෙස්චන් එකේදී නැතාර්ථයේ ප්‍රශ්නය හදනකොට අපි පාවිච්චි කරන විදිහ. are not කියන එක අපි aren't, is not, isn't, do not, don't, should not, shouldn't කියලා use කරනවා. then omission letters positive ආයිත් අර කිව්වා වගේම positive විදිහට omission අකුරු අඩුවීම භාවිතා කරනවා. මෙන්න මේ විදිහට I have, I will, I'll, I would, I'd. then අපි negative question එකේදී මෙන්න මෙහෙම පාවිච්චි කරනවා. will not, won't, cannot, can't. then second one දෙවෙනි එක show possession of the ownership. මොකක් හරි අයිතියක් ගැන කියන්නත් අපි මේ apostrophe එක පාවිච්චි කරනවා. Rahal's bat, රහල්ගේ බැට් එක. Abdul's book, අබ්දුල්ගේ පොත. Anne's pencil, ඇන්ගේ පැන්සල. Yoga's bicycle, යෝගගේ බයිසිකලය. මෙන්න මේ කිව්ව ownership එක අයිතිය ගැන අපිට කතා කරන්න පුළුවන් pronouns වලින්, ඒ කියන්නේ සර්වනාම වලින්. හැබැයි we don't use the apostrophe with the following possessive pronouns. මෙන්න මේ pronouns එක අපි කොයි වෙලාවකවත් s එකක් තිබුණා කියලා apostrophe එකක් දාන්නේ නැහැ. yours ඔබේම, ours අපේම, his ඔහුගේ, theirs ඔවුන්ගේ, hers ඇයගේ, its උගේ නැත්නම් ඒකේ. belong to it කියන්නේ ඒකට අයිති නැත්නම් ඌට අයිති කියන එක. activity 6 එකේ rewrite the following using apostrophes. මේ දීලා තියෙනවා ඔයගොල්ලෝ apostrophe එක, ඒ කියන්නේ කෙටි කරලා දාලා අයිතිය හංගවන්න තියෙනවා. අයිතිය හංගවලා පෙන්නලා ලියන්න ඕනි. then underline the correct answer. යටින් ඉරක් අඳින්න කියනවා නිවැරදි පිළිතුරට. එහෙනම් බලන්න. මෙතන example එකක් I am නම් අපි I'm කියලා ලියනවා. එතකොට place of Shakespeare කිව්වහම අපිට මෙහෙම කියන්න පුළුවන්. Shakespeare's place. මුළු ඔක්කොම එන්නේ නැහැ. අදහස කියවෙන්නයි ඕනි. then දම්හිරුගේ මොකද්ද? name is Toga. දම්හිරුගේ බල්ලාගේ. එහෙනම් මෙතන තියන්නේ බල්ලන්ගේ, මෙතන තියන්නේ බල්ලාගේ. එහෙනම් එන්න ඕනේ මොකද්ද? dogs. writing book එකේ ඔයගොල්ලෝ මේ activity එකත් කරන්න ඕනි. tongue twisters. අපි කියන දිව පැටලෙන වචන. අපි වචන හුරු වෙන්න මේවා කියන්නේ. මේ වචන වල තේරුමක් දැනගන්න අවශ්‍ය නැහැ. හැබැයි අපි pronounce කරන්න පුළුවන් වෙන්න ඕනි. හයියෙන් කියන්න පුළුවන් වෙන්න ඕනි. let's say them aloud කියනවා. හයියෙන් ඒවා කියමුලු. I slit the sheet. The sheet is I slit.
and on the slitted sheet I sit. Sister Susie's sewing socks for soldiers. Sock for soldiers, Sister Susie sews. If Sister Susie is sewing socks for soldiers, where are the socks for the soldiers? Sister Susie sews. Now complete this grid with words that begin with S and SH. අපි මේක කියනවා මේක අපි කියලා ප්‍රනවුන්ස් කරනවා from the above poem. එහෙනම් ඔයගොල්ලෝ මේ සයිඩ් එකේ ලියන්න ඕනි කියන සවුන්ඩ් එකෙන් මේ sock sieve sound එකකින් එන words. මෙතන sheet කියලා දීලා තිනවා. sound එකකින් එන වචන ඔයගොල්ලෝ මෙතනින් හොයලා ලියන්න. Then activity 8. It's a listening one. You have to draw this one in your writing book. House, pond, mango trees, well, steps, flower bed, garden bench. Entrance එකත් එක්ක කියන්නේ ඇතුල් වීමත් එක්ක මාක් කරගන්න. එතකොට ඔයගොල්ලන්ට මේක අහන් ඉඳලා ෆීල් කරන්න පුළුවන්. house කියන්නේ ගෙය, pond කියන්නේ වීල, mango trees කියන්නේ අඹ ගස්, well කියන්නේ ළිඳ, steps කියන්නේ පඩි, flower bed කියන්නේ මල් පාත්තිය, garden bench කියන්නේ වත්තේ තියෙන ඉඳගන්න බංකුව. Okay, listen and do the work. When you enter the garden, in the middle of the garden, you see the house. There are 5 steps to enter the house. At right side of the house, there is the well. It is in circle shape. When you pass the well, here near 2 mango trees, you see the garden bench. At the left side of the house, there is a triangular shaped pond. Next to the pond, you can see the flower bed. Sing and enjoy. Gayana karra rasa vindinnalu. There's a little white duck sitting in the water. A little white duck doing what he oughter. He took a bite of a lily pad, flapped his wings, and he said, "I'm glad. I'm a little white duck sitting in the water. Quack, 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 quack." There's a little green frog swimming in the water. A little green frog doing what he oughter. He jumped right off the lily pad that the little duck bit, and he said, "I'm glad. I'm a little green frog swimming in the water." Glum, glug, glum, glug, glum, glug, glug. There's a little black bug floating on the water, a little black bug doing what he oughter. He tickled the frog on the lily pad that the little duck bit, and he said, "I'm glad. I'm a little black bug floating on the water." There's a little black bug floating on the water, a little black bug doing what he oughter. He tickled the frog on the lily pad that the little duck bit, and he said, "I'm glad. I'm a little black bug floating on the water." Cheebus, cheebus, cheebus. There's a little red snake playing in the water, a little red snake doing what he oughter. He frightened the duck and the frog so bad, he ate the little bug, and he said, "I'm glad I'm a little red snake lying in the water." Wriggle hiss, wriggle hiss, wriggle hiss. Now there's nobody left sitting in the water, nobody left doing what he oughter. There's nothing left but the lily pad, the duck and the frog ran away. I'm sad 'cause there's nobody left sitting in the water. Boo, boo, boo. Oughter කියන්නේ ought to කියන වචනේ. يعني මොන හරි දෙයක් කරනවා නැත්නම් යුතුයකමක් කියන එක. Then here are the poems and there are some animals. මේ poem එකේ සත්තු කිහිප දෙනෙක් ඉන්නවා. ඒගොල්ලෝ කරන දේවල් තියෙනවා. ඒ සත්තුන්ව විස්තර කරපු විදි තියෙනවා. Then activity 9, answer the questions. මේ ප්‍රශ්නට ඔයගොල්ලෝ උත්තර ලියන්න ඕනි. List out the actions that each animal is doing in the poem. මේ poem එකේ ඉන්න එක එක සත්තු කරන දේවල් ඒගොල්ලෝගේ actions ක්‍රියාකාරකම් මොනවද කියලා ලියන්න ඕනි. සතාගේ නම ලියන්න, action එක මොකක්ද කියලා ලියන්න. What are the words that describe each animal? ඊට පස්සේ එක එක සතාව විස්තර කරන වචන තියෙනවා. එහෙනම් ඒ වචනේ ලියන්න, විස්තර කරන විදිහ ලියන්න. අපි ඉගෙන ගන්නවා adjectives තමයි use කරන්නේ noun එකක් describe කරන්න. Imagine that you have to explain the poem in the form of a story to your friends. Write the story start like this. ඔයාගේ යාළුවන්ට ඔයා කියන්න ඕනි කතාව
කතාවක් විදිහට මේ කවිය. එහෙනම් පටන් ගන්නවලු මෙන්න මේ විදිහට. Once there was a duck sitting in the water. එක කාලෙක තාරාවෙක් වතුරේ වාඩි වෙලා ඉන්නකොට කියලා කතාව පටන් ගන්න කියාගෙන යන්න ඕනිලු. Then read the following poem. මේ පල්ලෙහා දීලා තියෙන poem එක ඔයගොල්ලන්ට කියවන්නලු. කියවලා now write a poem about your favorite animal using the following format. මේ විදිහට මේ format එක පාවිච්චි කරලා ඕගොල්ලොන්ගේ favorite animal එහෙම නැත්නම් pet ගැන සුරතලා ගැන ලියන්නලු. line 1. පළවෙනි line එකේ ලියන්නලු one word එක වචනයක් ලියන්නලු subject of the poem. poem එකේ මාතෘකාව කියන්නේ ඔයගොල්ලෝ ලියන සතාගේ නම. line 2. two words adjectives that describe line 1. මේ පළවෙනියට ලියපු සතාව විස්තර කරන adjectives නාම විශේෂණ දෙකක් ලියන්නලු. line 3. three words action verbs ending with ing that relate to line 1. මේ line 1 එක ඉන්න සතාව විස්තර කරන action verbs අපි ing වලින් ක්‍රියාපද අවසන් කරන හැටි ඉගෙනගෙන තියෙනවා. එහෙනම් ඒ විදිහට ඒ සතා කරන දේවල් තුනක් ලියන්නලු. line 4. four or five words or a complete sentence feelings that describe the subject or related to it in some way. මෙන්න මේ සතා ගැන ඔයාට හිතෙන නැත්නම් දැනෙන හැඟීම ගැන හරි වචන 4-5කින් හරි ආව විස්තර කරන්නලු. line 5. the sound that the animal makes. අපි grade 6 වල ඉගෙන ගන්න තියෙන animal sounds. එහෙනම් අපි කිව්ව සතාගේ ශබ්දය මොකක්ද කියලා ලියන්නලු. බලන්න. tiger කොටියා. striped fierce. ඉරි තියනවා දරුණුයි. leaping pouncing and snarling. පනිනවා හිල් කරනවා දත් නියවනවා නැත්නම් ගොරවනවා. I hope I never meet one in the night. මම හිතනවා කවදාවත් මට කෙනෙක් වරයට මුණ ගැහෙන එකක් නෑ කියලා. row